Ya Rasul
الفاتحة إلى روح سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وأنصار الرسول والمهاجر مع رسول وجميع أولياء الله والعلماء والشهداء والصالحين خصوصا إلى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي وسيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الشيخ محمد بن عبد الكريم زمن مداني وسيدنا الشيخ محمد أرشد البنجري وجدنا الشيخ محمد بن الشيخ عبد الله وجدنا جميع وشيخنا مربي أرواحنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني وجميع أولياء العلماء والشهداء والصالحين الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وكرامتهم في الدين والدنيا والآخرة وعلى هذه النية وعلى كل من نوى. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير الضالين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه. Apa ini? Mana anaknya harus rajin ini juga rehal rajin ini juga oh sama sampai masih malam mana ya Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Adapun ilmu pengetahuan yang lain yakni rukun Islam yaitu yang dikata ilmu fiqih, maka wajib pula atas tiap-tiap mukallaf bahwa mengetahui ia akan ilmu segala yang wajib kecapatannya. Atas seumpama sembahyang puasa, demikian pula amalan-amalan yang sunat atau segala amalan-amalan yang hendak dikerjakannya bahwa karena tiada sah beramal dengan jahil atau padanya bungul. Pada hukum bermula dalil dengan kitab Zubat. Fa kullu man bighairi ilmin ya'mal wa 'amaluhu mardudatun la tuqbal. Tiada sah amal tanpa ilmu. Tiap-tiap orang yang beramal ilmu maka amalannya itu dipulikakan ke inya. Nah, yakni tiada digabulkan juadanya. Jadi kalau orang tuh hendak beramal atau hendak maulah menggawi napakah tapi kada ada ilmunya, maka dihukumkan inya tuh kada beramal, maka ilmu dulu dicari. Amun inya hendak bagawi apa aja tapi didasari karena umpat-umpatan aja, kada ada ilmunya, tahu kada kisahnya kada tahu. Namun yang diumpati peguruan kan ala kulli hal ini umpati dangar-dangaran ilmu dadangaran. Misalnya kayak orang kawin toh nikah batin, umpat jua si bungul nikah batin. Tahu gin kada kisahnya napa nikah batin itu? Jar urang guru nikah batin. Ilmu nang kada ada ilmu, ya amalan nang kada ada ilmunya maka dihukumkan ditolak dan dibulikakan kamu hanya lagi. Kita cepat aja nah.
Adapun dalil wujud segala ilmu di bawah. Adapun dalil wujudnya segala ilmu yang tersebut atau wajibnya segala ilmu yang tersebut itu yaitu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi fardhah ala kulli muslim. Orang tu wajib hukumnya bilanya Islam, bilanya orang tu Islam wajib menuntut. Dan itu fardhu ain baginya. Ketika sekeluargaan seikung aja menuntut maka hukumnya belum habis lagi bagi dirinya karena masing-masing memiliki kewajiban di pundaknya. Nah minta jadi wajib masing-masing menuntut. Ujar Nabi kada ada urusan bantu membantu, hukum kewajiban tuh kada gugur karena hukum wajib fardhu ain itu kada gugur dengan adanya orang lain mengertiakan. Terus dari kitab Zubat, awal wajibin 'alal insan ma'rifatul ilahiyah. Nah, jadi orang Islam nang pamulaan hadap belajar amalan-amalan, ilmu-ilmu nang paling pamulaan tu dituntut untuk belajar ilmu tauhid, ilmu mengenal Allah, ilmu supaya jangan tapahwal lawan Tuhan, ilmu supaya jangan seorang tu rasa sorong aja nang begawi begarak macam segala. Dahulu ada orang pernah batakun ayah datu kalampayan, ujar murid sidin juga bang guru bah ulun pernah mendengar pian bersuara artinya tuh sekecil apapun sifat sombong di diri manusia maka tidak bakalan dia bisa masuk ke dalam surga. Kenapa? Karena si sombong tadi itu musuh sanatnya tuh langsung ke syaitan, ke iblis. Jadi si iblis itu anda ke neraka, otomatis karena iblis anda ke neraka kita umpat basanat lawan si iblis tadi masuk neraka juga. Bisalah bah hilang. Dijawab oleh Datuk kada di situ. Kada mau hilang. Sombong tuh di diri makhluk kada mau hilang. Wai malah lakian kah, wai binian kah? Binian juga. Bila pina indah tabungas sedikit pada kawan. Iya benar sudah. Awak pinata baik, iya benar sudah sombongnya. Padahal sombong itu kan diungkai kada di hatinya, istilah sombong itu di hati bukan di muntong. Nya kada kawa menilai orang tuh muntong. Oh sombong pandang itu jadi tinggi bener pandangnya. Nya bisa juga orang tuh menyelumur supaya dipandang orang sombong, supaya dipandang orang alim. Nya kada kawa dipandang dimuntung tuh kada kawa. Tapi di hati masing-masing nangaran sombong tuh. Nangaran angkuh tuh di hati masing-masing rasa seorang pembaiknya, rasa seorang pembungkasnya, rasa seorang ini nah. Nah itu nang kada mau hilang di hati tuh ada mau hilang di diri. Kenapa? Wa takabburu bita'alluqi biwujudih. Karena takabbur itu berta'alluq kepada wujud. Nah ini sambungan kisah di sini nah. Jadi selama ada wujudnya kita, maka si wujud tadi akan menjadi tinggiran, wadah betengger. Jaka burung tuh ada wadah betengger, sangat betengger. Si takabur ini bila ada wujudnya kita itu tempat betengger. Nah oleh karena itu di sini belajar menggamatan melajari kayak apa garang supaya membuang diri nih mutu qoblaan tamut. Matiakan diri ikam dahulu jar Nabi sebelum ikam mati bebenaran. Kenapa? Bila ikam mati otomatis nang apa? Nang tinggiran takabur nih kadada. Nah jadi mun ada aja masih tinggirannya maka si sombong tadi ada terus. Itu tak si kuitan pulang biasa anak 4. Ka-4-nya anaknya tuh ada yang jadi ini ada itu. Bila bapandir orang anakku kamu gini-gini sombong tak di hatinya amun saya berpandir aja mangguru aja kada apa Makanya jago tadi masalah masing-masing masalah hati kita kada nilai orang karena tugas kita di dunia ini lain juri nang tugas menilai kada. Ini urusan belajar, ini urusan masing-masing menilai diri bukan menilai orang. Ih bae nang kayak si anu tuh sombong bae kada kawa. Kita memandang diri kita, mun guru tuh pandir kayak ini pandang ka diri nyawa ada kadang ini pandir sidin tuh. Jangan mandang ke orang. Nih, kenapa jadi guru ikam tuh ada tuh. Nah, jangan. Kada ada urusan sambat besambat, kada ada urusan sindir besindir. Ini urusan ke diri kita. Kita disuruh membersih diri masing-masing per individu. No. Jadi lamun masih ada wujud di makhluk tadi, tetap wadah tetenggiran si takabur tadi ada. Nah itu. Allah.
Jadi bagamatan mah hilangakan itu. Nang kaya apakah bungasnya bebinian tuh? Tatap aja juga bisa bakantut. Yalah. Kekurangan tuh pasti ada. Nang kaya apakah bungasnya sorong tuh badan dan tetap aja batahi mataan. Jadi kalau kita tuh lah, tonglah berpikirnya tuh terlalu maju, akhirnya kita kada terpikir kadang di belakang. Coba bang berpikir tuh yang di belakangnya, nah seorang ini kayak apa? Oh, seorang ini batahi mataan, seorang bisa guling juga, bisa muap juga, seorang bisa bakantut juga. Kada usah gini. Mun seorang pindah hendak bersombong-sombong, kawalah ditatar kayak itu hati, kita kawat tuh. Hati itu nakal, liar. Kan biar berhimat nah kayak apa mamadahinya kan awak, tetapi harus belajar mengerti bahwasanya wujud nang kayak kita ini hanya wujud basyariah atau majas pinjaman atau bayangan, kada asli. Coba mun asli ini wujud ampun kita, apa pian hakun jadi orang tua? Hakun jadi kakanakan nyaman mana naik pasial duit. Apa kita jadi hakun jadi kakek-kakek nenek-nenek, amun ini wujud kita ampun kita. Ini nyata wujud pun orang, amun ini wujud pun orang, amun ini nyata pun orang. Nah tugas kita apa? Tugas kita jangan sekali-kali mengakui unda bisian. Makin ke dalam kena insyaallah. Bagaimana? Karena si takabur tadi betingnya sebuting takabur jangan kan di pendir nih. Belum lagi nang hasad, belum riaknya lagi, sebuting takabur aja. Wa takabbur bita'alluqi biwujudih. Si takabbur tadi ta'alluq berhubung dengan wujud. Bila ada wujud ada takabbur. Allahu Akbar. Terus nah itu. Nah situlah. Fa'lam ya kah? Khutbatul Habib Thahir bin Hasan. Fa'lamu ayyuhal ikhwan annal asla wal asasa huwa ma'rifatul ma'bud qabla al-ibadi wa dhalika haqiqatu ma'na syahadah. Ketahui olehmu hai talib, hai penuntut ilmu, bahwa asal agama itu yaitu mengetahui dia akan Allah. Asal siapa Allah? Ialah Allah orang nang dia sembah sebelumnya membuat ibadah. Jadi amun ikam tuh hendak sembahyang nang terlebih dahulu wajib hukumnya ikam tu ma'rifat lawan Allah. Shalli fardal asri arba'a raka'atin ma'muman lillahi ta'ala. Allahu akbar. Allahu akbar. Binian Allah itulah gapit. Allahu akbar. Nang Allahu akbar nina otak nyawa, pikiran nyawa, hati nyawa, rasa nyawa, semua antar tuju kepada Allah, bukan kepada siapa. Nah bilanya ka itu berisi perhatian sembahyang rame, bila ka itu tuh bisa perhatian sembahyang rame. Tetapi ketika ikam sembahyang tuh asal sembahyang aja, hendak bercapat tak, hendak tontong tak, hendak lakas tak. Tapi bilanya otaknya, hatinya, pikirannya, zauknya, rasanya nih ketika mengangkat takbir Allahu Akbar, mulai di situ nah seikungan awaknya wanina sudah terkoneksi hamla dengan yang namanya huwa iya Allah, maka rasa nyaman sembahyang itu didapat. Allahu Akbar. Nang kayak apakah suara imam maghrib tadi dilanggar? Nah kayak apakah suara imam itu kada terganggu otak kita nih? Ini bilanya tak ganggu otak berarti hati, otak dan seluruh batang tubuh kita kada connect dengan Allah. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Balik kayak ke rumah. Nyaman benar kan imamnya di suaranya nyaman, bacaan nyaman. Berarti apa nih? Daka Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Getar. Jangan itu kok bisa jadi imam aja. Nih. Kenapa? Nyawa sembahyang tuh hendak mendengar suara imam kah? Hendak menghadapkan mentawajuhkan diri ikam kepada Allah kah? Karena bila kita hendak mendengar suara imam, sembahyang duduk aja di pinggir langgar.
Tapi ketika ikam hendak bertawajjuh, menghadapkan dirimu, hatimu kepada Allah, ada urusan suara imam tuh. Ada urusan. Kenapa? Bahkan ada urusan karena semuanya dianggapnya sebenarnya jadi baik. Nang keluar parasa orang kada baik, baik. Nang parasa orang baik, dasar baik juga parasanya. Kada berbeda. Kenapa? Karena pikirannya, otaknya, hatinya, zauknya seberatan terkoneksi kepada Allah. Pahamlah terkoneksi. Ya kau paham bukan kuliah nang Tuhan ada paham. Arti terkoneksi itu terhubung, tersambung kepada Allah. Ya Allah. Didapat itu. Kayak apa cara mendapatkannya? Bimujahadah. Latihan. Allahu Akbar. Lanjut, mana tadi lagi? Membuat ibadat padanya dan apa mengetahui itu. Nah, di situ. Padanya berbuat ibadat padanya telah baris ketiga tengah-tengah. Dan adalah pengetahuan itu hakikat daripada makna dua kalimat syahadat. Dan jika telah makna kalimah syahadat, dan jika telah diketahui kewajiban ma'rifatullah atas tiap-tiap orang nang mukallaf, kita malam sudah tahu arti mukallaf tuh orang tuh berakal balik. Maka diketahui pula olehnya bahwa artinya ma'rifat itu yaitu i'tiqad. Arti i'tiqad itu satu ingkutan, keyakinan yang jazam, kada kawa diganggu gugat, lagi muafakat pada hak dengan dalil. Artinya muafakat tuh apa tuh yuk? Baka cocokan. Nah, pada hak dengan dalil. Dan arti jazam yaitu i'tiqad yang putus. Artinya tuh i'tiqad tuh putus, arti putus tuh kada ada lagi. Kalau sambungannya tika situ aja habis, tika situ bang unda mencintai Allah, tika situ bang aku memandang Allah, tika situ bang aku mengenal Allah, tika situ bang aku yakinnya kada kawa lagi, diundur-undur kada kawa lagi, maju-maju habis tika situ mentok. Minta. Yang tiada tiada di syak tuh tiada ragu lah, tiada di syaknya, tiada diragukannya lagi, maka bukan sangka-sangka. Ada Allah niyo. Kenapa bah? Yang di anu tuh orang Islam matian Allah Ta'ala ini ada kada? Nah, nenek. Berarti ini ragu-ragu, syak ngarannya. Arti syak tuh ragu-ragu keadaannya Allah itu diragukannya. Nah, ini bisa bakapiran kayaknya. Hati-hati. Anu bae semua ada ulun tak kawan dia. Anu si anu tuh kayak itu bae. Kada usah basambatan orang. Kita nih kada sampat urusan urus orang. Fa'alaika bi khassati nafsika wada'il awam. Urus diri kita, urus bini anak kita, urus laki kita. Kita kada usah ngurus orang lain. Nah, itu. Dan terbahagi jazam itu 4 bahagi sebagaimana di bawah ini dinakil dari ibarat kitab Faijiziyah adanya. Pertama, jazam muwafakat pada hak dengan dalil, maka ini yang dikatakan ma'rifat. Artinya tuh keyakinan tuh pas benar lawan keadaan, lawan dalil, berarti ini ma'rifat. Contoh, misalnya ikam nih kenal benar lawan abah nih, kenal benar dulu aja kalau si Halis dulu. Sandalnya aja tahu si Halis nih lawan aku nih, sandalnya aja, sandal abah ulu tuh biasanya rungkang sebelah, lawan yang sebelahnya tuh tulisan huruf wih tabalik ya Pak, adalah wih tabalik, jadi M lah, ada wih bang, wih kan gitu, nah jadi tabalik, nah wih tabalik. Lalu si Halis nih lawan Dewi berjalannya di satu kampung, timbul melihat sandal di situ ada di pelataran orang. Sandal itu jadi dalil adanya aku. Berarti abah ada di dalam situ. Berarti abah ada di situ Dewi. Kenapa aja Dewi? Itu sandalnya. Iyalah. Berarti abah ada di situ. Lalu di jinguknya ada juga. Nah, bakal cocokan gak dah? Ikam mengetahui Allah Ta'ala tuh ada.
lalu mencari dalil. Apa dalilnya? Dalilnya, kalau dalil aklinya, Allah nang menjadikan alam semesta. Allah nang menjadikan semua apa nang ada. Jadi dalilnya ini pang alam semesta dalilnya. Siapa nang kau bulah? Alam semesta nih. Mulai zaman Nabi Adam sampai hari ini, siapa nang bisa nang pintar nang kau beulah sebuting daun aja, sebuting daun aja. Kada usah lawan pohon-pohonnya, sebuting daun aja. Siapa nang bisa beulah? Kada ada. Huwallah. Iya Allah Allah. Itu dalilnya. Jadi ketika inya melihat alam semesta, menunjuk kepada siapa nang dituntutnya, ya ini Allah. Nah mintu tadi. Nah, sedangkan mata kita, otak kita, hati kita, telinga kita, rasa kita tuh kada pernah terpisah dengan alam semesta. Nah, apabila kada terpisah dengan alam semesta, seharusnya, sepantasnya, seyogianya kita ini kada pernah kada ingat lawan Allah. Paham lah? Paham kada? Seharusnya tuh kita ini kada pernah kada ingat lawan Tuhan. Kenapa? Karena mata ini selalu melihat apa nang nyata, apa nang kita lihat itu sebuah dunia. Masih wallah, selain daripada Allah itu alam semesta. Maka alam semesta ini dalil bahwasanya dalil itu menunjuk kepada orang yang ampun dalil, yaitu Allah. Nah kayak tadi contoh, melihat sandal abah, itu abah diwi jerdiwi itu abah cilai. Iya abah itu kada ada nang bisian nang kain selain abah, nyata abah. Nah, padahal kada melihat lagi itu sidinnya di rumah, nyata abah, pasti abah. Kenapa inya kau memastikan? Kenapa inya kau menyatakan? Karena inya kenal, inya tahu tidak ada nang beisi nang kayak itu selain abah. Paham? Paham? Nah, kayak apa kita nih anak lupa lawan Allah Ta'ala seharusnya tah? Amun hari-hari, siang malam, nang kita lihat nih alam semesta. Sedangkan alam semesta ini adalah petunjuk kepada orang nang ditunjuk. Al-kaun isaratun wa antal maksud. Sesungguhnya ini nah alam semesta, jadikanlah bagimu petunjuk kepada siapa nang ditunjuk. Ini orang mengaji tengah. Terserah petunjuk mau amas kah, mau keris kah, mau tertunjuk luntas kah, mau paring kah, anang kotak-konakan lawan nyawa. Ketika ikam mengajar Quran dengan petunjuk itu, nang ikam canggih itu petunjuknya kah atau nang ditunjuknya? Tertunjuknya amas. Tadi kan tertunjuk luntas toh, ini tertunjuknya amas. Amun tertunjuknya amas mengaji Al-Quran ikam, apakah matanya melihat amasnya atau melihat Al-Qurannya? Apapun tertunjuknya kadang ngaruh bagi kita, karena tertunjuk hanya sebagai sarana untuk menyampaikan pandangan si mukmin kepada siapa yang ditunjuknya. Contoh kayak Dewi. Dewi ini mencangi tanganku, kah mencangi itu kah? Mana bah? Bungul Dewi ngarannya. Si Dewi ini mesti mencangi ke situ. Mata Dewi ini kada lagi melihat ini langsung ces ke sana. Paham? Kita melihat barang ayam, taruhlah ayam, lihat ayam. Nah, mata nyawa melihat ayam, otak dan pikiran nyawa itu langsung tertunjuk. Kenapa? Ayam ini tertunjuk, menunjuk kepada siapa yang ditunjuk? Allahu Jalla Jalaluhu. Kami benar kita. Itu kan dapat di kuliahan. Mati kan mencari kita tahu. Paling gitu memang di perumahan ada harapan, ada. Lo dimuntung paguruan dan di kitab-kitab yang sudah ditata, diulah oleh para ulama. Jujuran, nyaman bener gitu hidup. Jadi lamun mata kita nih masih kada melihat jua lagi, berarti dasar buta. Mangkana di Quran tuh, mangkana fi hadihi a'ma wa huwa fi akhirati a'ma wa adallas sabil. Hati-hati ya Tuhan, bila ikam di dunia ini matanya buta, kada melihat keelokanku, awas di akhirat nyawa ikam buta juga. Dan itulah orang yang paling sesat jalan. Wa adallus sabil, ini akan tersesat jalan.
kada ketemu sama Allah. Kayak apa kita hendak masuk surga lamun kita sasat? Nah, oleh karena itu tugas kita mukmin mu'taqid, mukmin nang beriman, mukmin umat Nabi Muhammad, mukmin nang bujur-bujur orang nang mencintai Nabi Muhammad, kita berataan belajar nang kaya bagarang ma'rifatnya Nabi Muhammad. Al-kaun isyaratun wa antal maksud. Alam semesta jadikanlah bagimu petunjuk kepada Allah, kepada siapa yang ditunjuk. Jadi kada lagi kita lihat, kada lagi ikam lohai bingung, kada lagi ikam takjub dengan tatunjuk. Mau kayak apa aja tatunjuk orang tuh kada takjub, karena memang kada tatunjuk. Apa yuk? Kada lagi takutan nang tatunjuk juga. Ini keris marina, ini keris marianya. Aku di pandiran. Dia acil halis dia, menggatar lah ini. Menggatar. Kada melihat, kada lagi ke sininya melihat acil halisnya. Bila ikam tertahan di sini menggatar, atau nih amas bontongnya amas, seikungan amas, dia acil halis dia, mama ay bagusnya bungul diwi. Kada lagi tertahan di sini, kada lagi tongai. Nah, ketika antum ikam nih melihat diri ikam babengkeng-bengkeng, babungas-bungas, cantik rupawan kada sekira, melihat di kaca di cermin, kada tatahan di situ pintarai, kada tatahan. Kalau ikam tatahan di situ, bungolnya bang ikam, bungolnya, ini petunjuk aja. Masa ikam melihat, mun ikam tolonglah menak mengaji melihat petunjuk kiamat kada baca-baca. Jangan bertahan di petunjuk, dirimu adalah bagian dari petunjuk. Hendak kayak apa aja bungasnya, ada urusannya kagum, kayak ada urusan sumbung besumbung, kayak ada sampat urusannya itu, ada sampat. Ada sampat. Malah acil begini terinting amas acil dia, tolak undangan seorang, amas ini tikas pagalangan sini, maka bisa belahan dia, nah deh, tikas sini nak kayaknya, tikas siku sini, maka babunyi bang berjalan treng kayak tadi. Seorang lebih jadi sabuting-buting amas cincin aja kada taganggu hati. Ada. Wallahi kada taganggu hati. Nang taganggu tuh orang nang melihat patunjuk kayak hendak mengaji men patunjuk aja dilihati. Jangan melihat petunjuknya, mau kayak apa aja haratnya petunjuk, kada ada urusan. Mau harat kah, mau kada kah, mau amas kah, mau intan kah, terserah. Petunjuk hanya sehebat sarana untuk seorang baca Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Apa aja tertunjukkan ya? Kada terganggu otaknya, kada terganggu deh. Jangan menelpon lani kan ya. Tok ketum nih, bini ketum nih. Jadi dia ketum. Apa aja? Ulun supan dihiga orang beri-beri amas ulun gak ada tukarakan. Baru sak otaknya. Habbad dunya ra'su kulli khati'ah. Orang yang tertahan di dunia, orang yang matanya, hatinya, otaknya tertahan di petunjuk, rugi baumuran. Ini kepala segala kejahatan. Ra'su kulli khati'ah, otaknya kejahatan. Nah, ini nih nang mau laki baca contan jadinya. Ini nih mau laki jadi perampok. Gara-gara modalnya otak kejahatan kan? Kada tak ganggu, nak mau kayak apa aja. Rumah nukar Mercedes, seorang kendaraan yang buruk benar, bilanya digas ngokos nak ngokos kendaraan seorang dihiga nukar Mercedes, 2 hari jualnya nukar lain pulang, tak ganggu lah dia. Ada demi Allah ada tak ganggu, tambahin lagi aja kali kayak itu turun. Ada tak ganggu hatinya, ada demi Allah kada tak ganggu. Kenapa? Petunjuk pun. 3 buting misi mobil kawalah ketiganya dipakai kawalah ketiganya kada kawa sebuting mobil kawalah seharian di mobil aja kawalah juga ada nyaman di rumah pada di mobil juran biar buasi apa segala, apalagi nang dapat laki yang ini hanya beringkang ke mobil gok kayaknya hanya masuk sebelah batis ke mobil gok kayaknya nyaman di rumahnya
Artinya apa? Artinya nih belajar pang kita nih nah. Belajar pang kita nih nah. Supaya hati ini jangan terganggu dengan tertunjuk. Ini terganggu dengan tertunjuk ya Pak. Aneh loh. Aneh benar. Padahal Tuhan jelas sudah dipadahi alam semesta tertunjuk kepada siapa yang ditunjuk. Nang dilihat itu ditunjuk bukan tertunjuk. Allahu Akbar. Nyamannya dipahami ngalih mengamalkan. Kawalah kayak itu guru. Ngomong apa nang kada kawa? Nang kada kawa tuh orang nang diselubungi hatinya otaknya dengan urusan-urusan nafsu, urusan-urusan dunia. Kalau kada kawa lagi berjalan secara jalannya orang-orang soleh kada kawa. Maka nih nang kakak ini rugi bumuran. Bak mati ratan kayak itu apa kabar? Apa kabar? Rugi benar. Sudah cukup selesai. Panjang mana penjelasannya sebuting? Katua jazam muwafakat pada hak tetapi tiada dengan dalil, maka ini dikatakan taklid sahih. Inya nih Masya Allah luar biasa ma'rifat lawan Tuhan ini. Nya kada lagi memandang siapa aja di dunia, kada lagi dipandang nang inya lihat, inya dengar, inya rasa. Huwallah. Senang terus hatinya, busyra terus. Tapi inya kada tahu nak dalil apa. Lalu takut orang apa garang dalil Allah Ta'ala itu memberi nyawa rahmat, memberi nyawa kenikmatan, memberi nyawa kesenangan, mahimungi ikam, apa garang dalilnya? Kada tahu. Kenapa kada tahu? Unda yakin lawan lisannya guruku. Ujar guru kayak ini, kayak itu enggak. Masalah nang lain kada tahu enggak. Ini taklid ngarannya. Umpat begantung di kaya peguruan. Bungul aja orangnya. Baca kitab kada bisa. Tidak bisa. Tapi Masya Allah punya hati la ilaha illallah baiknya. Tapi takut orang kada tahu aku nya. Bahaya pikam kau kayak ini umpat guru. Sampailah kada. Sampai kada. Sampai kada nih toh. Ini kalau abah tim baik mana gurunya? Ke atas apa bawah? Coba kita tes. Bawah gurunya. Aku suruh ibu tukarakan Jakob balon. Ada kalau balon akan nang rajin nang hari Minggu teh terabang lo. Nang bagas telah. Lalu abah gantung di situ. Ku gantung nih itu di balon, ku lapas terabang ka kada nih. Umpat orang nang bisa terabang. Terabang nya. Nih inya kan bisa terabang nih, tapi ku gantung di balon nang bisa terabang, lepas terabang nak. Nyawa nih bungul. Kita nih bungul. Berataan kita umpat begantung di kaya guru. Abang. Kayak itu maksud abah. Kayak itu maksud kak. Mau aja. Menolongnya saran mengaji aja. Tuhan sudah baca kitab berapa bisa. Man yakun min ahlin nur lam yakun min ahlin nar. Siapa aja orang yang bergantung dengan orang yang cinta kepada Allah dan Rasul, haram batang tubuhnya dimakan neraka. Kayak itu kalau dalil. Percaya kada dikam? Percaya kada? Nang bisa terabang nih. Percaya kada bisa terabang? Ayo nak bujur-bujur nah. Percaya bisa kada terabang nih? Hah? Bisa kada terabang nih? Nih kada Nilan jawab. Bisa bahaya pelapas gugur ke bawah. Udah alim juga ini udah. Ini bisa terabang nah kayak apabila umpat orang nang bisa terabang. Balon dikukaitakan situ apakah ada terabangnya? Lalu orang bertakon, Masya Allah, tisu terabang. Percayalah orang? Kada percaya orang. Ikan berkisah, Dewi aja, tisu terabang Dewi di wadah abah tuh terabangan bang tisu nih. Percayalah orang. Dewi kada percaya dengan kisah halis, kada percayanya. Tapi seketika melihat, nyata terabang beingkut di anak. Mahawai itu padahal ketika ikam, ilah jikam terabang umpat di balon kayak itu tuh juga aku nih kada pa ibadat, aku nih pemalar, aku nih engken, aku nih kada penyembahyang, aku nih kada bisa ini itu, tapi umpat bergantung mati-matian di kiyah ulama, di kiyah guru, di kiyah mursyid, insyaallah terabang juga. Ayo bujur kada, ini orang rombongan maulid nang saikong nih umpat menupai aja nih, menyatuk kada bisa. Menyair suara bilanya mengangkat nih, kita kawan.
Nyemak hendak juga mangkat nya kayak kadenya kada hendak. Bila nyemak angkat digabil kawan. Randai suara randai. Randai suara. Apa camo suara kakawanan ni camo? Hah? Hendak juga inya. Cuma bila nyemak angkat kawan sarikan. Menerbang, ada bisanya menerbang. Hendak juga menerbang, nah, ambil terbangan. Bilanya menerbang, ampihan bunyi beritanya, jadi pakai serangan. Kada katuju berarti. Tapi ini rombongan situ. Bila menyahut, baik mbak menyahut berataan tuh di pasan ibunya, jangan penyaring ya kan. Tapi ketika orang masukkan ke rumah barataan tertinggal apa nya kada? Tabuat kada? Si bungol tadi tabuat nak. Bungol tidur. Jejak kok alhamdulillah tuh. Kita inilah di isian tuh. Rasulullah nang ngajarin kita kayak ini. Masalahnya kita nih hakun gak ada lagi. Itu Bang. Kenapa? Jadi harus hari Sabtu. Aku pilih hari Sabtu siang karena mun malam binian ngalih. Ini siang nih gini ngalih datang. Apalagi malam. Ini kita timbul pulang abah nang marajo pulang. Alih benar urusannya. Siang aja ngalih datang sekali seminggu. 3 bulan sekali lah. 3 minggu sekali lah. Setengah bulan sekali jangan ngalih. Ikam alih dunia ini. Nya alim apa sudah? Hangkut sama nyawa. Jangan nang kada miskin nyawa sehari kada turun. Tutup toko. Jangan bayar 2 juta hilang. Sakan ya kan. Hah? Tarabang bisa nak kayak? Siapa nang membujurakan tarabang ini? Kada ada orang satu pun nang membujurakan tarabang. Tapi ini bisa terbang karena umpat bergantung kepada orang tarabang. Itu maksudnya taklid tadi. Itu maksud taklid. 2 sudah. Kan ada tarus kalau contohnya ikamnya aja menyerap apa kada di otak lagi. Ketiga, jazam yang tiada muafakat pada dalil, maka inilah yang dikata jahil murakab. Artinya keyakinan yang kada pas. Ada pas. Berdiri di atas pendek nakai. Di atas atap rumah hikam tuh. Pondok tuh. Masih di pondok lah. Pondok tuh. Suruh Ustaz lani naik ke atas tuh. Pakai tapi. Suruh terabang. Ikam punya keyakinan pian terabang yang lain pasti terabang pian. Ini kada betah pian pikirakan ini terabang apalagi pian terabang pian. Sidin gonol awak lo kurang lebih abah juga. Makasih meluncat aja apa yang terjadi? Merengak baik. Merengak kayak nangka buruk gugur. Ini ngarannya ini taklid tang bungol, ngarannya jahil murakab sudah bungol tambuk pulang. Jahil murakab tuh kayak itu arti jahil murakab sudah bungul tambuk pulang. Kada sesuai lawan otak, kada sesuai lawan akal, kada sesuai lawan dalil. Nang keempat, jazam tiada muafakat pada hak dan tiada dengan dalil, maka inilah yang dikatakan taklid. Paling bebungulan ini taklidnya. Kada cocok lawan keadaan, kada cocok lawan dalil pulang. Seberatan kada nang cocoknya. Ini kan mau kawan di kampung nah ini bahaya benar. Kada mau bakuran non orang. Sedikit merong ke orang sampai terkenal di kampung. Sidin barong kawan benar ya. Ini nang bahaya nih. Maka julak surang kayak itu. Pamat. Umah hati seorang ini supan serangan tak. Bilanya atau kemanakan julak wong kau tuh ya. Nah, apa umpat kada. Allah. Adapun arti dalil yaitu barang yang menunjukkan ia menunjuki atas kebenaran. Nah, dalil itu artinya sesuatu yang menunjuki kepada kebenaran. Kayak tadi, sandal abah ada di rumah orang di kampung si A, di kampung B, si Dewi lawan Acil Halis berjalan melihat sandal abah tadi ya. Ikam tuh otak ikam tuh kada kuah ikam dustai lagi dan siapapun yang menangkal ikam kada lain kada abah. Lah ini juga ada bah kita singapan nah bertaruhan kita nah sejuta sorangan nah wanita itu kenapa karena nih dalilnya itu habis benar putus benar sudah ini yakin benar makanya wani menantang orang nah kita bertanggungan nah berapa wani 1 juta kah
2 juta kah? Bilanya kada abah itu udah bayar 5 jutawan nyawa. Bilanya ada abah dalam situ bayar 1 jutawan nyawa. Dari harapan hakun dulu. Kenapa hakun kayak itu? Karena keyakinannya luar biasa. Ini maksudnya dalil. Dalil itu menunjukkan kepada sesuatu yang membenarkan. Adapun dalil wujudnya Allah Ta'ala dengan segala sifatnya adalah itu mencukupi dengan dalil ijmali, yaitu keadaan bumi langit. Bumi langitnya cukup aja sudah dalil bagi Allah, menyatakan Allah Ta'ala itu ada. Dalil itu, si dalil itu menjadi petunjuk bagi kita supaya selalu siang malam mengingat Allah. Karena melihat bang dalilnya tuh. Itu kalau bila melihat dalil kegandangan, lihat dalil kegandangan, melihat tarus apa? Kegandangan tarus. Berarti dalil itu di luar rumah kah, di dalam rumah kah? Sabaratan diri kita dalil, ini dalil. Jadi apa aja yang itu menunjukkan kepada Allah. Jadi ingat terus lawan Allahnya. Nah, uzkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ingat kepada Allah, berdiri, berduduk, baraba. Allah. Dan barang yang ada di dalam keduanya, firman Allah Ta'ala, inna fi khalqis samawati wal ardi pikiran. Cukup benar dalil dah. Siang malam siapa nak kau maulah nita? Siapa nak kau maulah? Itu dalil kepada kita menunjukkan bahwasanya ninah Allah. Ninah Allah. Amun sudah kayak itu tuh nah hati nyaman nyepang. Nyamannya hati. Ayo Pak, anak virus karana ka corona kada dekatan lagi nya. Kenapa? Allah lebih dekat lawan inya. Akrab min hablil warid, lebih dekat daripada 2 urat nadi. Kada takutannya, kada ada otaknya ini takut dengan apapun kecuali Allah. Kenapa? Karena Allah aja nang ada. Allah aja nang ada. Ikam nih di rumah, kada ikam nih di gedung. Nah, di gedung tuh ada orang gila. Beparang, maka ikam sorongan di gedung tuh. Wah, hamuk-hamuk kayak di situ. Turun kada kawan kan? Bekunci gedung tuh. Bekunci. Gedung bekunci. Tak kunci. Ikang ketakutan orang gila tadi. Kenapa? Kada ketakutan lawan apa tuh? Lawan singa, lawan harimau, lawan ular. Kenapa ketakutan ikam lawan orang gila? Karena hari itu saat itu orang gila tuh aja nang ada di situ. Nang lain kada ada. Pahamlah? Siang malam nih kita nak ikam pandang, ikam lihat, ikam nazar Allah aja. Jadi otak nih terkoneksi, otak nih terhubung. Allah tuh nang ada, amun Allah na ada, Allah tuh nang ditakutani, Allah tuh seko. Pahamlah? Amun mata nih banyak pandangan, sini situ, lalu banyak tuh pikiran. Karena banyak pikiran, camuh otak. Makanya orang nang ingat awan Allah, hatinya tenang. Hatinya pasti tenang. Pasti tenang. Yang setelah dikit lagi kita habiskan kita sampai hukum aklinya. Allah la ilaha illallah. Dan sebagai lagi dinakol, arti dinakal itu diambil dari ibarat Suhaimi dengan maknanya adapun ma'rifat kepada Allah Ta'ala dan ma'rifat Rasul terhenti ia atas pengetahuan 3 perkara yang tersimpun di dalam hukum akli, yaitu wajib, mustahil, jaiz. Wajib, mustahil, harus. Maka dari itu wajib diketahui pula akan 3 perkara didahulukan atas sebutan 20 sifat dan ditambah lagi di sini sebutan hukum syar'i dan lah hukum adi, karena boleh dapat kebaikan yaelah dapat perbedaan satu sama yang lainnya. Jadi bahasanya kayak ini, kita nih akan ditamuakan di muka-muka kita bukan ini bemaju kah, mundur kan nih? Ke bawah tuh apa karnya? Bemaju lah.
Kita ini akan ditemukan dengan yang namanya hukum akal, hukum adat, hukum syar'i jadi. Nah di situ disuruh sidin mendalami supaya itu jadi manfaat bagi hati ikam, jadi satu pembelajaran bagi kita agar kita ini jangan lagi terpisah dengan Allah. Apa itu? 3, wajib, mustahil, jaiz. Itu. Nah, itu paham. Karena selanjutnya hukum akli. Hukum akli ini nang abah kisahkan tadi nang kaya potongan jaiz tadi. Nah jaiz apa wajib muafakat pada hak Allah Taala dengan dikatakan taklid sahih. Taklid sahihnya tadi itu hukum akal. Inya mustahil jadinya nih aneh. Apa nih? Misalnya ke Tuhan nih, mustahil Allah nih kadada. Itu hukum akal. Adanya Allah wajib bagi hukum akal. Kadadanya Allah mustahil bagi hukum akal. Itu kita kaji kayaknya begamatan. Insyaallah ingin banyak nah. Tuh 2 3. Wallahu a'lam bishawab. Wallahu a'lam bishawab. Abang bentar ya minta halal. Dan bisa memakailah. Lanjut kita baca nakib. Saya ikut mau baca nih aku mendengarkan lapah adalah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah Subhanahu wa ta'ala, inna awliya Allah la khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun lahumul busyra. Dan adalah namanya ketika masa kecil situ kah? Adakah di sini? Tidak kan di sini. Baik ada di sini. Patut di sini. Bangga akan perguruan sorong ulama sorong Kalimantan nang jauh-jauh. Aku tuh sampai bersuara di majelis ganal. Ujarku kutantangi, silahkan kalian cari-cari aja di dunia mana, di bumi mana di dunia ini nang ada ulama dicintai orangnya, awaknya, duitnya, hartanya, jiwanya. Kita juga banyak mencintai ulama di dunia nih, banyak benar. Tapi ketika haul jadi berdoa bener ya kita mulai sini kada tulak. Ini kada lawan duitnya, lawan awak-awaknya tulak. Baduit kah kada kah berangkat. Kenapa? Karena sudah sampai ke Kalimantan duit kada payu lagi. Gimana ada di dunia kayak itu? Dan adalah nama ketika masa kecilnya itu Qusyairi, kemudian diganti oleh orang tuanya sudah rasanya ini. Sampai mana semalam? Ya Rabbi warham li syekhina Abil Badal wa subba fi garbihil abihir rahmani wa ni'ma wijahin rabbana hasil wa maqasidana waqtim bi khatimatil husna wa ma'al hasma assalam wa salli rabbana ala al-nabiyil hashimi wal ali was sahbi wa atba'i kullihim. Qala subhanahu wa ta'ala ala inna awliya Allah la khaufun 'alaihim. Baca tadi sudah ini. Walahum yahzanun lahumul busyra fil hayatid dunya wal akhirah la tabdila li kalimati wa dzalika huwal fawzul azim. Ketahuilah olehmu bahwa sesungguhnya waliullah subhanahu wa ta'ala itu tiada ada ketakutan atas mereka terhadap sesuatu apapun. Waliullah itu kada pernah takutan dengan apapun. Ya kayak jada bah tadi. Kada pernah takutannya. Kenapa? Lain pada Allah kada takut. Ini itu aja di matanya. Wah, aku takutannya Dewi, jangan ujar halis lawan harimau. Di muka orang gila aja ada. Makmuk pulang. Maka takutan harimau kan bungul. Inya kada takutan dengan apapun. Kenapa? Karena di otak dan di pikiran wali itu Allah aja yang ada. Ini takutannya Allah aja ada takutan. Kayak apa kah? Jadi arwah guru Jainal Ilmi. Guru Anang Ilmi Jainal aja. Guru Anang Ilmi tah. Jadi didatangi perampok loh hai. Datangi perampok. Wah, perampok di tangan. Ada kau apa-apa Isdin? Guringan perampok. Guringan perampoknya. Maka perampok nang terkenal bunuh orang terus. Siapa perampok tah? Siapa ngarannya lah? Diingat aku nah. Pokoknya perampok tuh nang kelas berat kayak itu nah. Perampoknya tuh ada nang pokoknya bilanya bunuh. Baru guringan. Nekan dibusurin ke rumah.
tangkapakan sin ayam digaraki sin si bini sin dua digaraki sidin bini sidin nang saikong menjerang banyu saikong menguliti ayam tuh nah, dipandir sidin nang itu tadi batobat inya di hadapan sidin ampih merampok siapa ngarang itu Ibnu Hajar. Nah Ibnu Hajar dah pandangan lah tangan sidin tuh harap sidin tuh maka dia perai harap pada perampok. Mana lagi? Dan tiada pula mereka dari saat ke saat bersedih hati terhadap sesuatu yang telah terjadi pada masa yang lampau. Nah, ada mau sedih sih di tengah. Hendak berduit kakada kah? Bila berduit wah imbung takurihing saja orang kali di takurihing aja. Ada orang ada takurihing. Oh, aja gila sekalinya. Kebanyakan berduit. Bila kada berduit ia sudah muhan kayak ditapas merantau muha umah akhirnya nyaman lo dilihat. Kenapa leh kayak itu kita nih? Ini kan apa aja ada berduit ya. Mereka adalah orang yang beriman dan bertakwa bagi mereka al-busyra yakni kabar kegembiraan siang dan malam. Kayak apa kadang hendak bahagia mun habar siang malam gembira seorang nih habarnya bilang aja bang bela aja melihat di HP ini nah ada nang warasnya lalu takutan taruh saya gembira hatinya gembira siang malam. Kenapa? Karena habarnya baik. Hati-hati inilah babinyan nih hati-hati bila ada orang bailang ke rumah ikam tuh mun pacang membawa habar nang kada baik suruh bulik kejinya mula sakit hati aja. Ini kawan datang mau habar nang kada baik. Tidak ada perubahan bagi janji Allah yaitu keberuntungan besar dan adalah halnya radhiyallahu an itu sewaktu masa kecilnya termasuk hamba Allah yang mahfuz yakni yang dijagakan dipeliharakan oleh Allah Ta'ala dari hal yang tiada terpuji. Sebagaimana diriwayatkan bahwa neneknya radhiyallahu an yang bernama Salbiyah pernah dipasani oleh tuan guru Zainal Ilmi bahwa di rumahnya ada seorang waliullah pelihara pun yang tidak lain adalah cucu sendiri daripada sidin yakni Muhammad Zaini cucu oleh guru Anang Ilmi guru Zaini nih karena nenek sidin itu bersepupu lawan guru Anang Ilmi tah sepupu. Jadi Nini Salbiyah ini rancak belang kayak guru Anang Ilmi tah membawa pisang, membawa Jawa, membawa nang kakak itu mah datang kayak sepupu nang apa nang dipandir nang apa bahasa baristaan kah ada kalau nang video kita bilangnya ikam kada berduit hidup rasa tahimpit ya datang hajak wadah aku nyaman kita menangisan beimbai kayak itu kah hah ada datang kayak guru Anang Ilmi nah pada digaji masalah ilmu kabatina kedua datang kena lalu bila bulik dipasani lah di rumah pun waliullah pun halus mati guru Zain ini halus bana masih sudah dipasani oleh kai sidin kai sepupu waliullah pun pelihara pun Allah yang bernama Salbiyah pernah dipasani oleh tuan guru Zain ini bahwa nah sudah tadi ya. Dan juga adalah halnya tidak sidin radhiyallahu anhu tidak pernah ihtilam. Arti ihtilam itu tamimpi basah kada pernah. Seumur hidup sidin kada pernah itu hingga baliknya dengan hanya balik dengan umur 15 tahun. Yaitu tatkala umurnya sudah mencapai 15 tahun dan demikian pula ketika dibawa oleh salah seorang keluarga untuk menonton film di bioskop. Menonton film di bioskop. Akan tetapi ternyata listriknya mati. Ditunggui saling lawasan kada nyala-nyala jua hingga hampir habis sanja belikannya. Dan kemudian daripada itu bioskopnya itu pun hancur bioskopnya. Adalah halnya radhiyallahu an di masa itu sudah menampakkan hawariqul adah. Tahu hawariqul adah? Arti hawariqul adah itu sesuatu nang balaidan pada adat. Orang kehujanan sini kada misalnya tah.
Khawarikul adat itu berlainan pada adat. Setengah daripadanya itu telah datang kepadanya seorang kepala gerombolan perampok Pangyangmon. Apa Pangyangmon tuh? Apa tuh? Ilmu orang itu menganut ilmu yang sesat. Dan adalah ia seorang yang sangat takuti oleh masyarakat. Tutup nak, tutup. Ditakutani benar akan kejahatan dan kejahatannya tuh besar bujur jahat. Hingga ketika perampok itu bertemu dengan radhiyallahu an, maka ia meminta kepadanya radhiyallahu an agar dilurusakan akan jalannya dan dikeluarkan beratan untalannya serta dibimbing inya supaya kawa jua bacinta-cintaan lawan Tuhannya untuk bertobat kepada Allah. Perampok tadi bayi terdapat muhasidin, terlihat wajah sidin, haro langsung elep yuk lawan sidin. Han kayak apa? Dan adalah radhiyallahu an itu ketika usianya belum mencapai umur balik sering mendapat bisyarah, yakni kabar gembira berupa menyampaikan yang baik. Di antaranya pada suatu malam Jumat adalah radhiyallahu an bermimpi melihat sebuah kapal besar. Pada dinding kapal itu bertuliskan Safinatul Aulia. Dan di depan pintu kapal itu telah berdiri seorang penjaga yang berpakaian baju jubah putih. Dan ketika itu radhiyallahu an ingin juga masuk ke dalam kapal tersebut, hendak juga masuk, tapi orang tadi itu menegur dan kada boleh masuk, menunjul kada boleh kemudian masuk. Nah, dan adalah sampai radhiyallahu itu berulang-ulang setiap malam Jumat mimpinya hingga 3 kali berturut-turut, dan pada mimpi yang ketiga itu ia kawa masuk, diperbolehkan masuk untuk memasuki kapal tersebut hingga bertemu dengan beberapa orang-orang wali Allah. Di antaranya adalah seorang habaib yang bernama Habib Abdullah Barakbah. Di dalamnya tuh wali Allah. Dan adalah perintah pula bermimpi bertemu dengan 2 cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Sayyidul Hasan al Husain radhiyallahu anhuma, yang membukakan baju jubah putih lengkap, membawakan baju jubah putih lengkap dengan serbannya hingga memakaikannya keduanya akan pakaian itu kepadanya serta memberi nama olehnya akan keduanya akan dia namanya Zainal Abidin. Cucu Rasulullah yang baringaran lawan Abah Sukompol itu Zainal Abidin. Zainal Abidin. Nah sama tuh baga gancangan kita. Baga gancangan dengan abon kaipian. Lanjut. Ada kau bulikan juga. Hujan ya Pak, abagin harus bener di sini kakak puas pulang. Mana tadi? Aduh, hai becarian gini. Sampai mana loh? Bah, ada baik buhan nenek. Aku sorongan membaca, aku sorongan ngelapah. Nah ini tak mudah. Atau perhiasan cantik bagi ahli ibadah. Zainal Abidin itu artinya no, kada sabar juga mengikuti cangongi. Jadi ada kisah ini kada di menakib jujuran serius. Abah Sukompol nih kada di menakib. Kisahnya kayak ini. Nah, pian kah ya? Tuh, ada Haji Halis. Jadi ada keluarga sidin nih, waliullah juga nak keluarga Abah Sukompol nih, wali ke Jakarta. Tulak ke Jakarta sana. Waktu itu presidennya tuh Gus Dur. Jadi keluarga Abah Sukompol ini ada yang jadi staf kepresidenan ketika itu. Masih ada retan keluarga.
Mbah itu ujar Presiden Gus Dur nih. Kawakah aku Presiden Gus Dur nih menitip surat lawan Syekh Zaini. Amun ku kirim makan lewat pos asa kurang adab Presiden. Inggih kawa aja jar kula guru nih alim wali orang. Jadi ada berdua daripada utusan kenegaraan nih kan nama ikuti Presiden. Jadi tulak mulai Jakarta tuh ngambil pesawat jam 6. Ternyata habis pesawatnya tuh kededak. Jadi tak jam 7:30 kalau berangkat mulai Jakarta nih, set menggunakan pesawat. Terus ternyata sampai di bandara, pesawat tuh kada kau turun, bandara Syamsuddin Nur nih, kada kau turun, berputar 2 jam sudah nak kayak berputar. Apa kada kau turun, bannya kada mau keluar, ban pesawat yang limukannya kada mau keluar ya pak, kayak gandang buruk kayak gugur lagi. Ada kola warga sidin nih, kola abah guru nih, duduk atau di belakang pilot khusus. Kada kawan lo sidin, kada kau turun kita. Ini masih diperbaikin, nih dioptimalkan, kada mau juga. Napa garang di sidin? Ban kada mau keluar aja. Ban kada mau keluar di higalar dah adalah ban. Kada mau keluar di muka. Udah mau keluar. Jadi ini kayak apa nih? Tenang aja pian jadi bebuhannya. Aku tenang aja Sidin, urusan mati jangan di pesawat di rumah gini, nang mati. Cuman nih Sidin kayak apa nih? Kada tahu juga jadi bebuhannya kayak apa nih, kita teknisinya kata kawat diturunkan karena di atas kan. Dimaksimalkan takutan kalau pas habis minyak mendabuk gugur. Nah, lalu sini bakiau guru abah sekumpul nih ka orang pekula ini nah kula pian nah perlu mana bantuan ya aku siap datang abah sekumpul dalam pesawat tuh datang tapi simpul aja nah bok kopiah kada kelihatan sulah Sidin kan tinggi tuh supaya Sidin tuh ngapa aja Sidin ini nah hilang beres sudah beres Sidin aku berdahulu sampai di bandara mbah itu jadi jar pilot tadi pian nak ke mana aku hendak ke rumah anak bulik aja Sidin bin dulu kita aja nyano makanan dulu naikkan masukkan ke ruangan apa tuh ruangan Garuda tuh makanan sih tah mbah tunggu makanan jar pilot pian nak ke mana lagi bulik aja tapi hendak singgah di wadah guru Jaini pam ayo 4 ulun mun situ 4 ulun kesempatan kan mendapat Sidin kesempatan 4 ulun di pilot ayo Sidin tolakan beserta beberapa ikong staf tadi tolakan sampai ke rumah guru Jaini itu lawang berbuka sudah lawang guru Sokompol itu berbuka sudah keluar guru Sokompol memang mengincing baju nah kada tak kajut kalau kula aja Sidin kada aja Sidin ya nih jabat Sokompol di Basuara kada tak kajut kalau kula lah kada aja Sidin. Aku tadi Sidin ikam mengiau teh aku rahatan behera. Ikam kiau benar aja Sidin. Makanya aku tuh bepuluh kayak itu. Selawar dalam enggak ada sinang petiga baran aku tuh 4 aja buka kasana juga Sidin. Bepandir kayak itu, kayak itu wali tenang. Kayak apa? Kayak apa? Pikirakan nih Gang. Waliullah tuh saraba bisa membaiki pesawat bisa. Bebas membaiki hati ya. Membaiki pesawat aja bisa Sidin. Lalu jar guru Sokompol, mana suratnya? Ayo kan, mana suratnya? Kada tahu lagi belum kisah di julungan suratnya. Orang sudah terkoneksi bedahulu, terhubung bedahulu sudah lo nyaman begisahan. Kayak guru anang ilmi bahari, latihan belajaran kayak kita nih nah. Nih bulu apa Sidin? Makasih Sidin.
ambilkan buat yakan ember banyu lah kasih buat yakan ember hibak buat yakan oleh anak sebuah sidin hibak ember tuh kan banyu kasih tuh sidin man imba ember tuh sampai habis. Beberapa hari kemudian datang orang, sekalinya anak angkat sidin kabuntusan kapal di tengah laut. Anak angkat sidin itu orang itu nakai kumadahakan ikam gawiannya melaut menantang maut. Bila bulihan 100 ribu 50 ribu segan paguruan. Makanya sayang mana sidin tugas di laut sana pas dapat bala oma sidin batimba setengah dah kapal tuh jadinya lawan banyu. Kalau ada pikir hendak menimba lagi, ikam otak melihat kapal hibak banyu kayak apa menimba. Ada sidin melihat ember dah sedikit itu saja. Lah kasih tuntungnya lah. Allahu Akbar. Han waliullah nakai. Han wali. Untung benar kita baisian waliullah di Kalimantan. Mudahan barakah sidin, barakah kitab yang kita baca dan barakah paguruan-paguruan ulun, paguruan abah barataan. Mudahan barakah mereka semua, ikam, aku, kita, keluarga kita berataan. Jangan dimatiakan kecuali membawa 2 kalimah syahadat. Jangan dimatiakan dahulu kecuali membawa 2 kalimah syahadat. Dan mudahan mata kita, hati kita awat dapat tersampat juga tuh bermimpi lawan Rasulullah. Mudahan minta ridha, minta halal, doakan aku mudahan sehat panjang umur sekeluargaan. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli ma nawa. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana abwabal khair wa abwabal barakah wa abwabal quwwati wa abwabal sihhah wa abwabal afiyah wa abwabal jannah. Allahumma shalli ala Muhammad tibil qulub wa dawaiha wa afiyatan abdan wa shifaiha wa nuril absar wa diyaiha wa qutil arwah wa ghidaiha ya arhamar rahimin. Allahumma iftah qulubana, Allahumma iftah qulubana, Allahumma iftah qulubana bima'rifatil ilahiyah, bima'rifatikar rasul, bima'rifatikan nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya arhamar rahimin irhamna. Allahumma dafi'al bala ikfinal bala qabla nuzulihi minas sama. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillah.